30 сыл суол олоҥхоттон оҥоһуллубут Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо сирис мутук тардыбыт талыы Таатта сиригэр олоҥхону истэр, олоҥхону сэҥээрэр киһилэр куту-сүрү үөрдэ субу-субу үүнэллэр. Маныаха биһиги биир идэлээхпит бу биир ураты тэрээһиҥҥэ сырытта. Үүт өлүүлүктэринэ аҕыс иилээх саҕалаах хатааннаах мөҥүөннээх айгыр силик аан ийэ дойдум айыллыбыт. Көмүлүөк уота сыраллаах алаадьам сэр дьоллоох устар ууну сомоҕолуур уран уус тылга умсан хаалар хоммут ууһу хоҥнорор өрөөбүт ууһу өһүлэр олоҥхо дьоро киэһэтэ үүнэр. Тоҕус иилээх саҕалаах толомон туруу бараан дойдум туругурбут эбит. Охтон баранар мастаах уолан бүтэр уулаах орто бараан дойдум олохсуйбут. Ийэ олоҥхоһут Бүөтүр Эрэһиэтникэп көһөҥө Бүөтүрү сүүрэр сулус сырыыта сырыылаах сыыйылла хара сүүрүк аттаах аһыныгас санаалаах айыы дьураҕастай бухатыыр олоҥхотуттан төрөппүт кыыһа Розалия Петровна ыллаан туойан истэҕин аайы ыллар ылан уутугар-хаарыгар киирэн Киһи эрэ умсугуйан олорон иһиттэр истэ олоруох курдук балаҕан иһин бүүс-бүтүннүү олоҥхо омуннаах хоһоонунан толордо, аптаах-алыптаах ырыатынан абылаата. Аҕыс иилээх адана мэҥүөннээх айгыр силикан ийэ Дойдум айыллыбыта ыраатта. Айымньыттан саҥа айымньы тыыннанан, тыл дьүһүннэнэн, ырыа эттэнэн-сииннэнэн бу киэһэ дорохоон буолан көппүт уруһуйга көстө, ырыа буолан дьиэрэйбит кумааҕыга түстэ. Өҥү-дьүһүнү дьүөрэлиир дьоҕурдаахтар олоҥхо тылын өй-сүрэх этиитинэн, кулгаах харах ылыныытынан ойуу-бичик оҥордулар, уруһуй-дьарҕаа айдылар. Айыы Дьураҕастай аал мастан тиийэн көрдөһөрүн олону уруһуйдаатым. Олоҥхолуу олорор Розалияны бэйэтин уруһуйдуохпун баҕарбытым. Эп онно бу олоҥхону уруһуйдуохтаах диэн сорудахтаахпыт диэммин олоҥхону уруһуйдаабытым. Бу олоҥхо тылыгар аан бастакыбын сырыттым. Оттон сөбүлээтим үчүгэй. Киһи маннык туга хайдар эбит дии санаатым. Воображениета. Чуумпуга олорон уруһуйдуктааҕар ураты Аха, ураты истэ олороҥҥун билик ойуулаан көрөҕүн хараххар барытын. Саха сирин аатын көмүскүү бараары кынатын куурда сылдьар күн чөмчүүк ансаамбылы бастыҥ түһүлгэ кэтиэхтээх мааны таҥаһа олоҥхо тылыгар уйдаран, харахпыт талыгар субу ойууланан айыллан таҕыста. Ойуутун мандарын, ханан туох киирэрин өссө ойуулаан биэрэбит, билин өҥүн холобура дьүөрэтин ону буллум. Онон боллааны бу түһүлгэҕэ махтанабын. Олоҥхо алыптаах эйгэтэ кырдьык даҕаны киһи айарыгар-тутарыгар сөптөөх түһүлгэ. Онуттан былыргы саха эйгэтэ эмиэ бары көнөтүк олорон эрэ истибэттэр. Ким аһыыр, ким утуйар, батта ким оҕотун аһатар, ким иистэнэр, ким тугу эрэ олорон эрэ кыһан оҥорор, таптайан оҥорор. Ол иһин кини эйгэтэ оннук бэйэтэ. Онон буоллаҕына биһиги тибилин сыанаҕа таһааран олоҥхоһут олордорбут кырдьык дьон истэригэр ыарахан, эйгэтэ атын. Аха, ол иһин буоллаҕына кини маннык бүччүм буолуохтаах, бүччүм маннык түһүлгэ тэриллиэхтээх. Бу көхсүнүү кэҥэппит, ыксыы ыгылыйа сылдьар тэтими уҕарыта намыраппыт, түбүккэ-садьыкка ылларбыт бэйэни уоскуппут сахалыы уран уйаҕас тыыннаах үтүө киэһэ култуура уонна ускуустуба колледжын устудьуона Айаал Быгынанов толкуйунан үөрэҕин чэрчитинэн тэрилиннэ. Төрөөбүт дойдутугар бар дьонун кынат оҥостон, тэрийии кэпсэтии сүнньүнэн күүс эрэл укпут биир дьоһун киэһэтин сүрэхтээтэ. Бэйэм дойдубар, бэйэм же төрөөбүт дойдубар кэлэммин өссө улахан эппиэтинэс курдук. Тойхана бу мантан мин силиһим таҕыстаҕа дии. Бастакы хардыыларым, ол иһин мантыкабын бу оҕо хайдыбыт ту, бу оҕо хайдыбатах ту диэн холобур оннук дьон толкуйдуохтара диэммин бу өссө кыһамньылаахтык үлэлиибин. Хайдара балаҕаным бүгүн үчүгэйдик көрүстэ. Онон бу махтанан турабын. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлбит дьоҥҥо уонна чуолаан бу бүгүҥҥү ыҥырыылаах ыалдьыппытыгар Розалия Петровна Доктороваҕа. Олох дьиҥнээхтии бу олоҥхоҕо киирбитим бу былырыҥҥыттан эрэ бэйэм толорор буоллум. Бу хаҥа былырыҥҥыттан. Ол онно толорорбор буоллаҕына, ол иннинэ дьэ эппит дьоммор кыдьы барылара кыттыһабын, барыларыгар махтанабын. Миигин отто бары син, син биир бурдук такайан диэххэ сөп. Илдьэ кэлбиттэригэр Эттерге тыынарга саҥарарбар иҥэрэрбэр күүс көмө буолбуттарыгар мен кинилэргэ улахан махталлаахпын. Алтыспыт дьомор уонна дьэ көрүдьүөһэ диэн мин аҕабар кэлэн бараммын дьэ эн ити аны олоҥхо буолаҥа мин олоҥхолотон эрэллэр дии харскады көрө-көрөбүн дьээрэй этэбин. Этэр курдуктунар аҕам мүчүк-мүчүк гынар ки наһаа эйэҕэс майгылаах, наһаа үчүгэй ыннаҕас майгылаах уонна күлэрин эрэ кэбиһэр этэ. Арай көрдөхпүнэ оннук курдук гынар. Онтон сыыйа-баайа ити киирбититтэн мин билигин үөрэбин уонна аҕам билигин үөһэ баар буоллаҕына оттон кини онтон эмиэ үөрэр уонна дуоһуйар буолуохтаах дии саныыбын. Үөрүүнү аҕалбыт, сүргэни көтөхпүт бу киэһэ өссө саҥа алтыһыыларга сирдээтэ, саргылаах саҥа санаалары сахта. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Олоҥхо саха омугун уос номоҕо Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр өссө даҕаны сайда турдун. Талыы талбаҕа талыы талба Таатта улууһугар олорор биһиги биир идэлээхтэрбитигэр бу курдук олус үчүгэй матырыйаал устан бүгүҥҥү биэриибитин киэргэппиттэригэр махтанабыт. Онотон кэнчээри ыччаттарбытыгар биллэн турар олоҥхону иҥэриэххэ, билиһиннэриэххэ, үөрэтиэххэ.